Merhaba arkadaşlar. Pratik Slime kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom bu arada. Şimdi ben aslında sanırım kanalımda Sahranur İrican yazıyor. Kanalımın adını. Ama video çekerken siz Pratik Slime yazın, tamam mı? Kanalıma girmek isterseniz Sahranur İrican yazacaksınız ama normalde Pratik Slime. Şimdi slime yapacağız. Şöyle bir kaşık ve bir kaseye ihtiyacımız var. Burada bir şey var. Deterjan var arkadaşlar. Bulaşık deterjanı. Evet. Sonra burada herkesin bulabileceği mutfaklarda bir tuzum var. Daha sonra siz boraklı su katmak zorunda değilsiniz. Ben pofuduk olması için boraklı su katıyorum. Siz katmak zorunda değilsiniz. Şimdi de göstereceğim zaten. Bunu en son katacağım. Başlayalım. İlk baş şunu koyacağım. Şöyle. Hoppa. Evet. Görmüş olduğunuz gibi slime'ın ilk aşamasını yapmış oldum. Şunu koydum ilk baş. Çok koymuş olabilirim. Şöyle. Evet, biraz karıştırayım bakalım. Tamam. Yeterli. Şimdi şöyle tuzumu katacağım. Tuzdan ama az katacağım arkadaşlar. Çünkü tuzu az katılıyor. Şu kadar falan. Hepsine yetecektir büyük ihtimalle. Kattım ve karıştırıyorum şu anda. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Evet. Karıştırıyorum. Ve birazcık da kıvam alıyor tabii ki de. Evet. Şu anda slime oynamak için uygun bir ortam olmadığı için, çok uygun olmadığı için pek oynayamayacağım. Yapımını göstereceğim sadece. Evet, birazcık cıvık. Şimdi biraz daha tuz alıyorum ben. Şöyle. Hepsini katmayayım ben. Daha hepsini kattım. Bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Tabii ki arada sırada beni tanıtacak bir video çekerim. Fark etmez. Çekerim yani videoları. Ya da Facebook'uma da girebilirsiniz. Orada birkaç tane video eklemiştim. Şimdi oldu aslında. Ben biraz daha tuz katmak istiyorum buna. Yani oldu yoksa. Evet. 2 dakikada slime. Evet. Boraksız falan. Ama yani boraks katıyoruz da siz katmayı da bilirsiniz. Bakın. Ben şimdi katılmamış hali. Bu arkadaşlar. Şimdi şöyle boraksımı açacağım. Açabilirsem. Açtım. Şimdi birkaç damla borakstan damlatıyorum. Çok damlatırsam biraz sıvı oluyor çünkü. Kırtasiyelerde boraksı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Hilal Işık Kırtasiye de var. Platinbaşı Alttaki İlkokul'un yanında. Süpermiş gerçekten. Ben ilk defa boraksla yapıyorum bu oyunu. Yoksa ben hep yapıyorum. Bir kere gerçek slime yapmıştım. O çok güzel olmadı. Yani. Oldu ama çok güzel olmadı. Bakın çok süper bir. Wow. Bu slime'larını saklayabilirsiniz. Buzdolabına koyabilirsiniz arkadaşlar bunları. Yani buzdolabına koymayın da. Bakın. Ele hafif yapışıyor. Evet, süper. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğen butonuna ve abone ol butonuna basarak beni mutlu ederseniz teşekkür ederim. Aman. Teşekkür ederim. Bay bay.